20 बोसोरनि खरगसा बwrwi sikwla birthday party-o thango horni digio phiaba phungai bini mangthwi nogo bini thwimani report rokno naiwi saimankha je bini bwsago jakgwi overdose tei bini shorio bini bwkhani jagao chulani bwkhabo mankha aboni ulo kheno DNA test khlaijago a 17 jon borok rokni je chwlarok a horni birthday party o tongnai rok 17 jona chwlani jotoni no DNA test khlaijago haifano masapano borok kwrwi je bwrwini sago DNA manmani bai milia mamang police rok aboni yagulo kheno manya wngwi crime branch no o case rok no yafarwi rwo aboni ulo kheno crime branch bo CBI no yafarwi rwo o case rok no judge partal khlainani bagwi hingke tinini o video kaisa belai kheno real story te wana jangnai kok especially bwrwirokni bagwi kaisa mystery rohosomoi eba keba hwijak kok rok bo tongo o video ni bisingtwi hingke especially bwrwirok norok o video no naidi skip khlaiyawi haike norok o video ni bisingtwi aware bo wngwi mannai India ni jotoni slai kirima singcha thwimani case sanam hasam hininto norok baksa baksa khana kana tei baksa khanaya phano wngwi mankhana jara social media bo belai kheno kwrwngjak borok hingke saimannai sanam hasan ni story rok hingke jara jara saimanya rok kaham khe naidi tei saimanjak rok bo naidi tei sa haino hai o pura kahani suru ongo Maharashtra ni Pune o tongnai sanam hasan bumungwi khoroksa bwrwi bini umor wngkha 19 bosor bo Pune o tongwi bini fashion designs ni course rok khlaiwi tongo tei bo fashion design o poritwtwi second year o ajorao bini je family member rok hingke Mumbai o tongo bini poribar o buma bupha tei bwta khoroksa tongo borokni family lifestyle o hingke rangni kuno phano obab kwrwi kaisa rich family ono khopjago borokni poribar bo haipano sanam hasan hingke bini nijini sakbai thang yakungbai basanani muchungjago abagwi bo fashion design no belai kheno interest tongma bai arjagao course khlainani bagwi phai tongphaikya aro tongtutwi bini pora rok bo poriwi tongo tei aboni logio bo part time job rok bo khlaiwi tongo Mumbai ni Phoenix complex o kaisa sinijak jotono sine baina Aldo company hinui arjagao part time job khlaiwi kisimisa rang ajiwi tongo tei bokhoroksa football player bo hingke norok o kok no khnawi saino mankhana je sanam hasan joto digio no perfect hinui bini buma bupha bo sanam hasan no belai kheno ta sajago omsuk hard work khlai tongmani nugui tei waisa hingke Mumbai ni simi bini buma bupha Pune o bini bwsajak bai malaina phaio Pune o tongtutwi sanam hasan ni belai kheno friend circle rok bo bangwi thangka a jagao je college o bo poriwi tongo a college o bo bini dor rok belai kheno bango tei je jagao Aldo ni showroom bo part time job khlai tongo ar jagao bini koyekjon na dol tongo haike jotono perfect no choliwi tongmani din phaika 2 October 2012 ni sal adino belai kheno sanam hasan ni bagwi special day tamni hingke adino bo asayo abagwi sanam hasan ni buma bupha Mumbai ni simi Pune o bini birthday celebration khlainani bagwi phaio tei Pune o phaibai hasan ni logio bini buma bupha berayo adino tei hotel rogo bo chama mani rok chalayo borok tei a jorao guri tongmani jorao na sanam hasan sawo bini buma bupha no ang je jago part time job khlai tongo ar jagani khoroksa borok ani bagwi birthday party arrange khlaijak tongo tini thangnani nangnai hinui permission chano buma bupha no je jagao bo Aldo showroom o samung khlai tongo ar jagao bo baksa no khlainai khoroksa chwla tongo bini bumungkha Mohanis Bijay tei adino kheno sanam hasan achaimani sal wngwi Mohanis Bijay bini bagwi birthday party organize khlaio bo
Sanam Hasan pura salongang ke bini buma bufa banyo tongo guru go tei chama mani rok chaka hai ke bini birthday rok bo celebration khlaika cake rok rawi chikini kon. Tei adin ni hora ke no Sanam Hasan bini dol rok bai birthday celebration khlainani hinai ongkorai thango. Tei bini buma bufa tei bota ngang ke bo je tongmani jaga hotel no tongrugo. Hotel ni sai 8 kilometer haksalo Mohanis Vijay bini no khoroksa dol ni nogo birthday party organize khlaika. Tei adini sal 2 October 2012 ni sal belaikeno krima sincha kachangma botrai thaijaknai. Kok okok rongno khnawi norokbo belaikeno wana jangnai hingke tamo ongkha paithak jara soyasak video no nai tongdi. Adino birthday party rok khlai akoi din lai thango te salphayo 3 October 2012 ni sal yakaba a birthday party ni 10 dino. Phungni prai 8 ta digio Mohanis Vijay o broini bufano call khlaio. Call khlai sao Sanam Hasan ni saksori belaikeno kebel ongoi tongkha dakti khlaiye ganani hospital o phaisok paidi hinai. Sanam ni buma bufa mohai kokrongno khonawi belaikeno sok ongkha tei khaprum to tui thangka hospital o. Tei thangi akoi saimankha je Sanam Hasan ajorao thui paikha hinai. Ajorao Sanam Hasan ni buma bufa belaikeno shokingo klai thango tamni hingke ekdin sakang saljorao borok bai hasakhusi khlai birthday celebration rok khlai thangmani phiaba tenduno hingkano omohai mokhang okogrongno wansu go belaikeno chirigui kablaikha buma bufa tei arjagarno cover hai englai tonglaikha bwsa saichung bwrwi khoroksa thui thangma bai hingke mangkothuino postmortem khlainani bagui roi rohorka tei jefuru report sakpayo afro saimanka je mangkothuini sago belaikeno kefek manui load khlaiui najakrok mane bo o jagao nitini ichha oi joak nongo yakheba boikebo joborjosti khanika bono tei a joak ni overdose tei heart attack ni reason ni bagui Sanam Hasan theinani nangkha hinai doctor rok declare khlaika. Tei amo simiya report o mankha Sanam Hasan theinani sakang masastak bai intimate wngmani tei omo clear ya je bo bini ichha oi de obo intimate wng nakheba jabarjasti omohai hinai. Phiaba tei bo wana jangnai kok hingke omo se je Sanam Hasan ni je bwkha tongmani obo jalani bwkha se hinai. Hingke omo hairokno doctor rok bo nugui belai kheno wana jakka bahai ke possible wngui man je khoroksa female ni bwsako male ni bwkha grow wngui tongmani. Tei Sanam ni je jasbartal khlaimani yagolo postmortem khlainaimani yagolo kuno phano kaisa card rok bo nugya je bono kuno surgery khlaiui jalani bwkha bai change khlaimarok. Hingke police rok ni bagui o case belai kheno kuthuk wngui thangka tamni hingke bwrwi sago jalani bwkha obo belai kheno wana jaknai kok. Sruati jajo hingangke police rok poila no saimanani je Sanam Hasan bai sabo intimate eba kheba bono sabo romphere ka. Tei bono chuak rok sabo khwnarika tei obono tuiui no a jorao je birthday party ni horo 17 jon chela tongnai obo jotoni no DNA test rok khlaika. Tei aboni ulo police rok masa khlai bini dol rok no investigation kok rok sengkha. Phiaba Sanam Hasan ni je sago sample manmani omo bai je a 17 jon chela tongmani masani phano DNA match wngya. Kubui kok ke a 17 jon ni bisingo masa phano Sanam Hasan bai kebo intimate eba kheba bono kebo romphere ya. Hingke bono sabo omo haike romphere kana bini birthday ni horo. Hingke okok rok saimanani bagui norok next part mana singnai hingke next part nangnai mochungkha hingke norok joto comment khlaisadi next part o joto clear khlainai.